Pa kaže ovako, veliki pozdrav idi za Saru, veliki pozdrav idi za Jakova, veliki pozdrav idi za Nemanju, veliki pozdrav idi za Nelu, veliki pozdrav idi za Čupoksa, veliki pozdrav idi za koga još, aha, Katarinu, i veliki pozdrav idi za Filipa. Tako da, brat moj, moje braće, ukoliko i ti možda želiš pozdrav u nekom od sljedećih videa, zaprat me na Instagramu, link je dole u deskripciji. I da, prije svega da kažem, izvinite zato što u ovom videu neće biti fejskema, jebi ga, što ne iz prošlosti je nešto zajebo, znači slučajno sam, braćo moja, obrisao, ne znam kako, ali to nije ni bitno, jel tako, i onako sam ružan, tako da, brat moj, šalim se, ko je ružan, druže, vidi me, ma vidi me, druže, bolan štam fale, šutne, seršane majke ti, uglavnom, video je prebrutalan i, braćo moja, uživajte. Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas igramo, bratine, moje Bravo Starsa, ali prije svega lajkujte ovaj video, subscribeujte se na ovaj kanal i naravno upalite to zvonce, znači obavezno to uradite, te tri stvari. Uglavnom, kao što možete da vidite, malo stranje je se desilo, Sone je počeo da snima, mislim, problem je u tome što nisam počeo da snimam. Uglavnom, znači, failo sam ovu onu, otvorio sam onaj besplatan jedan mega box, u njemu nije ništa specijalno bilo, ali sreća moja života, kažem, znači što sam kupio, bio ovaj ofer i odmah sam primijetio, tako da ništa niste propustili. Uglavnom, braćo moja, kupili smo ovaj ofer, idemo. Znači, prvi mega box je tu, tu je onaj ofer, znači 500 gemova i 4 mega boxa za 22 dolara, ja mislim, nebitno, znači idemo. Prvi mega box, da vidimo 5 stvari, dobro, za Jesse dobijamo ovo, dobro, može, poko ovo, ono, i Osjećam, ja, mislim, ja volio prije svega da dobijem Legendary Brawlera u ovom mega boxu, razumiješ? Ali, i ako ne dobijemo, pa nije nikakav problem, kupit će se, braćo moja. 5, dobro, 5, znači, osjećam da će me onaj posljednji iznenad. Tako da, o tom potom, vidio, token doubler može 8 gemova. E, bez jebancije vam kaži, da vi znate sam što sam ja dobio ovih gemova, znači, da ne povjeruje čovjek. Okej, idemo dalje, i ovdje je 5, hajde, vola, sad ćemo iznenad, osjećam, nemojte smijet, ali ja mislim da je ovo namješteno. On su mene viči jebali ovdje, uziješ im pare, viči džaba, dobro, idemo. Jebaj ga, burazaru, šta da se radi, šuti, dobro je to sve, moje brate, moj brate, znam da sam kupio ofera, da nisam, sreća, bola, ne, u posljednjoj sekundi ja skonta da nisam, da ne snimam, razumiješ, šuti, uglavnom, ne vezi, ma sve to, bola, super, kad što ne kaži, braćo moja, imam 567 gemova, znači, ja ne znam što da radim, mene sad zajebaje, ej, ajde ovako, znači, u sljedećem videu kupujemo, znači, ili krova, ili spajka, pišite dolo u komentarima, znači, idemo, 10.000 lajkova na ovom klipu, 100%. Znači, pišite dolu u komentarima. Ako želite, znači, da kupim krova, hashtag krov, a ako želite ovog spajka, hashtag spike, razumiješ, kratko i jasno. Tako da, braćo moja, otvorio sam u ovom videu 5, to duše 4, lažim, 4 megaboksa, onaj 5 i nisam snimio, jebi ga, zajebovo sam se... znači 5 megabokseva i iz tih 5 megabokseva ja sam jedino dobio, pa ne znam ni ja šta, razumiješ, nije ni bitno. Idemo da, u stvari bitno je, lažim, gdje im Bardi, a evo ga Bardi, znači njemu još malo treba do Powera 9, tako da za njeg skupljamo. Također mogu da kupim i ovaj special offer, znači evo ga ovdje, on košta 39 gemova, ali o tom potom, znači vidjet ćemo sve, samo polako. Još jednom ponavljam da mi obavezno pišite dolu u komentarima kojeg brawlera da uzmem, znači da li da uzmem spajka ili krova. Realno, meni je krov jači, tako da, razumiješ, ali o tom potom, i spajka gotivim, znači i njeg sam počeo gotivit, nenormalno. Također, uz to sve dobijamo i ove skinove, i realno ja bih rekao da je ovaj skin za krova jedan od najjačih u igrici, ali šuti, neću ja ništa da govorim, sve ćete vi dolo u komentarima da pišite, tako da ono, uglavnom, da što ne smara više, idem na Robo Rumble. Zašto? Pa zato što je izašao i Robo Rumble, konačno je tu, osjećam ga, braćo moja, osjećam, tako da idemo, igrat ćemo mogli bi na 10 tokena, nadam se da mi internet neće da zajebaje, ali jebi ga, ako me bude zajebavu, šta ću ja? Evo me, tu je sve u redu, a mislio si da nije, pa jeste, malo Didi viči, Didi sa ovim, kako zove, bola, vidi, za Karlom, znači malo viči, čovjek utara uzi, šut, puku, lik, 100%, ali ne vezi, nos kriki, znači tu je El Primo je AFK, pa druže, ne jebe čovjeka, što je AFK, znači,
nikakav, kaže, i to problem za njeg nije. Šuti, Šone, moram ovdje da se izvučem, braćo moja, ne znam ni ja kako ću, ali moram. Nadam se da mi se Facecam neće da ugasi ovaj prije, ovaj vi, to jeste prije nego što završim video, ali iako se ugasi, jebi ga, ne zamjerite mi ništa. Znači, izjebuo sam se da valja. Šuti, šuti, dobro je, dobro je, dobro je, idemo dalje. Wave 4, super, super. Al ovaj El Primo. Znači, ovo je neka malo je reč nub, razumije, nubara je neka da valja. Okej, okay, ovdje imamo ja ljudi ovdje sam izgleda igram, ja ne znam šta je ovo, je li ovo igrica, šta se ovo dešava, šta je ovo, sunce ti jevam, bježi budal, ma bježi majmune, bježi budaletino jedna, dođi sad pičko, dođi sad vamo, joj ljudi moji, s kakvim ja majmunima igram, s kakvim ja majmunima igram, pa je li ovo moguće, brat moj, moje braćama, pa šta se ovo dešava, halo, držte ga, držte. Šut, šut, dobro je, šut jedno, robot je hrenuo, znači fataj ga ljudino, znači ako nas ufati on, najebali smo 100%, ajde sad polako, polako, joj, ovaj El Primo, čovjek tačno nije ni začeg, znači 100%, okej, ajde El Primo, sponuj se jeboti se family, pobit će nas čovjek o zečeve, halo majmune, vidi, to, šut, sve u redu, joj, nije ništa u redu, držite vi njega, ako ga ne ubijete, pa onda ne znam šta ćete. Okej, vidite, ovdje nije do mene, realno nije do mene, znači vidjet ćemo također, otvorit ću i ove kutije, znači, ovaj, što ću dobiti od ovog čuda, tako da vidit ćemo šta ćemo tu da dobijem, malo sudeći po svemu, ja ovog kutije vidit neću, znači, s kakim ja nubovima igram, ne mogu vjerovat, realno gledaju, znači, druga minuta, on, imamo još 73 helta, znači, to je strašno, ali šut, šta bude bit će, znači, šta bude bit će, ovi su već jači, znači, 11. wave, nemoj se kaže zajebavat, drži, halo, a sunce ti jebem, pa jel moguće ovu, pa dok ja uložim 10 tokena, dok 10 tokena uložim, znači, ne možeš ništa, brat moj, a kad uložim po 2-3 ovaj, tokena, razumiješ, znači, onda kidam burazoru, znači, nema me jačih, vidi ovu, 3 minute, mi imamo još 3 helta, pa pusti ga, materijet, nek udari, ba, po ovoj bruka je sramote igrat s vama, pa je životam, ja kake ja botove dobijem u timu, pa jel ovo moguće, jebem ti, bravo, Stars i futbal, pa šta se ovo dešava, brat? Pa šta se ovo dešava, samo mi recet, šta se ovo dešava, bože ti saču, 10 tiketa ja dade, našta ja 10 tiketa dade, e moj didi, vidio sam ja, e ozbiljotka, vidio sam ja, dok je ovaj didi počeo glavom uzid udarat na samom početku, meni je sve tu bilo jasno, pa je 100%, pa znači, ovo je budaletna neka, ovi treba, dvije kutije, lažim, 4 kutije, znači imamo 4 obične kutije, tako da idemo i njih da otvorimo, zašto, pa druže, ne jebe nas, iskreno, ovaj, ovdje ne vjerujem da ću dobiti išta, ali možda i dobijem, možda, ono, se iznenadim, razumiješ, a i vas ujedno iznenadim, znači, aj što, vidi ovu. Ajde što ću sebe iznenaditi, što ću i vas, tačnije možda nas Bravo Stars iznenadi, to sam htio da kažem. Šone je puko, braćo, Šone ne zna šta priča, još 3 gema, ja ne znam šta je ovo, bratne moje, ja dobijam ove gemove ko lud, ali šut sve to dobro, znači vjeruj ti me. Ja rekao opet ona dvojica, jesam materi mislio, rekao opet ona dvojica, rekao pa jel moguće, pa druže, pa ja bi se ranio, pa bi 100%, gledaj ti Dynamic, halo, dobro, ali ovi izgleda barem da igraju, gdje će ovaj Dynamic, daj na majk, vraćaj se, halo, ja budali, majko, moja mila, i ja vraćao moja na kraju kontan da sam ja lud, mak, vjeruj ti meni, znači kaki budala ima, ja sam i dobar, jesam 100%, gledaj ti ovu, hodi vamo majmune, ma gdje ćeš, sinek, jesi lud, ajde sad ovako, čekaj, ajde El Primo, dolazi vam, ljudi moji, pa šta se ovo dešava, onog nima, on je budaletni, nije ni na mapi, daj na majk, Gledaj budali šta radi. Rosi jeboti se mate, Rosi! A ljudi moji, pišite Rosi i šupak dole u komentarima. Pa jel moguće ovo, brat mu? Pa igraj budalo, znači igraj, oj brale, vidi daj na majka, oj, pa ja se ran, pođu životam ti ka, pa ja se ran, druže, pa ovo se ne isplati, ovi, ovdje ako izdržimo 2 minute, znači nogom gust se udara, a možda se i ja sam iznenadim, znači ko zna, možda se ovi sad zajebavaju, zato što su ovi kao prvi talasi, ovo ono, bravo El Primo, sjebi zidove, bravo glupane, znači sjebiti zidove, nismo ni počeli, burazeru moj, ali ne vezi, Jebi ga, brat moj, šta da se radi? O, evo ga ovaj. Drži budalo, halo!
Bježi Dynamike, bježi vamo jebote Fest, nemoj ga tu, nemoj ga tu burazeru, moramo se fajtat ovde. Ma nema druže, svi razjebaši zidovi, znači ne jebu ljudi, a zidovi su veoma, veoma potrebni, znači kad je ovaj game u pitanju, jer jebi ga ono, znaš, možeš da odugovlačiš partiju bukvalno, okej, okej, odi vam, Dynamike, ubijaj tu, Dynamike. Dobro, dobro, šuti, sve je tu dobro, ovdje ćemo heal, trebao sam malo vamo do duše da bacim prije heal, ali šuti, dobro je, živi smo, zdravi smo, wave 10, super, izgleda da su ovi bolji dosta nego ovaj, mislim nije, izgleda već jesu definitivno, znači bolji od onih prošli, ali kaki su oni nubavi, ali onaj brač kad poče glavom udarat onaj Didi, ja imaj, zapamtio sam ga ne dalje, znači zapamtio sam mu ime, okej, drži ovu. Ali nije mi jasno, brate moj, kako, ne, vidi ovo, šta radi, a što je sad, ovo je bukvalno bilo bespotrebna ulta, znači bespotrebna ulta on ulta. Čemu to u burazeru? Napeto je kao u kafe aparatu, ali bože moj, šut, od, drži ovu budalu, vidi ovo, joj, pa gore ja budale, ja sam stupo, oj, ubit će me, ubi me, jebu se, feme, dobro je, ubio sam ja njeg, šut, ispusam nub, ali dobro je. Halo, gdje ćeš, ne idi budalo. To je to, mrtav, 100% je mrtav, pa kad što ne brat kaže, znači mrtav je, okej, ovdje ako izvučemo 4 minute, to će biti premija, bez jebancije, kažem, znači, ako izvučemo, vidi ovog šta ulta, pa jesi normalan, brat moj, pa jesi li normalan, nemoj ulta, čuvaj ultu kad ih bude više bolan, sad kad avali, čovječe, nećemo moći ništa, evo vidiš, znači, sad je trebao ultu bac, razumiješ, ali šuti, sve je to u redu, evo ovi budali opi, a nije, jest, ovaj bokser je jak, znači, još pogotovo ovaj crveni, znači, tu zgaviće najebu, okej, šuti, dobro se držimo, znači, sad će već 4 minute, aj molim te da izdržimo, barem jedno 4 minute, dobro je, mislim, ono, 4 minute stu, ali, jebi ga, to je to, ba, gotovo, nema ovdje više se šta priča, burazeru, to je to, gotovo, ende što se kaže, znači, ende, to je to, 4 minute i 11 sekundi, ja sam i zadovoljan, znači, kako je to bilo na početku, ovaj, krenulo, razumiješ, na kraju je to dobro ispalo, okej, ja mislim da imamo još jednu kutiju, da imamo, tako da ćemo otvoriti nju i da vidimo šta će se desiti, neće se desiti ništa, i to je to, iskreno se vraćam, moje nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal, i to je to, veliki pozdrav, šenta, vidimo se, čujemo uskoro, poj!